Le t-shirt anti-ronflement Somnipax est un excellent produit contre le ronflement positionnel. Il aide également en cas d'apnée du sommeil positionnel ou modérément sévère. Il a trois grands avantages. Premièrement, il est très facile à utiliser. Il me suffit de le déballer, de l'assembler en quelques gestes, puis l'enfiler pour profiter de nuits paisibles. Deuxièmement, le t-shirt est en coton bio, doux et moelleux, certifié selon la norme textile bio COTS, leader mondial dans ce domaine. Il procure un confort vraiment incomparable. Troisièmement, vous pouvez ajuster le t-shirt anti-ronflement Somnipax à votre guise, grâce à un système modulaire. Il existe des versions pour femmes et pour hommes, il existe dans toutes les tailles courantes. Et en plus, vous pouvez choisir entre un rouleau de mousse et un coussin gonflable. Essayez dès maintenant le t-shirt anti-ronflement Somnipax et assurez-vous des nuits tranquilles. Le ronflement? Une solution simple.